Niedziela Palmowa. Chłopcy, przestańcie. To czytanie jest strasznie długie. Tak, nogi mnie już bolą. Chrystus umarł za was na krzyżu. Możecie więc chyba postać kilka minut. Trzymano zaś wtedy znacznego więźnia imieniem Barabasz. Piłat wiedział bowiem, że przez zawiść go wydali. Patrz, mamy swoją partię. Co? Tekst dla nas, o teraz. Strać tego, a uwolnij nam Barabasza. Dam ci $1, jeśli krzykniesz głośniej niż ja. Dobra. Piłat ponownie ich zapytał, cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem Żydów? Ukrzyżuj go. Krzyknąłem głośniej od ciebie. Żartujesz? Teraz drugi raz. Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli. Wisisz mi $1, nawet nie powiedziałeś ostatniego. Widziałeś to? Co? Dobra, zaraz będzie znowu. Krew jego na nas i na dzieci nasze. Co się dzieje? Prowadzą tego bluźniercę. Kogo? Jezusa. Jezusa Chrystusa? On nie jest Chrystusem. A co, jesteś jego uczniem? Ludzie, ten człowiek jest jego uczniem. Nie jestem. To jeden z jego apostołów. Nie znam go. Wszystko w porządku? Nie. Jestem tu, a jakbym był tam. Nie mam pojęcia, co się... O mój Boże. O Boże. Ja ci tego nie zrobiłem. To byli ludzie sprzed 2000 lat. Jezu. Przepraszam. Nigdy nie myślałem, nie zdawałem sobie sprawy, że to ja ci to zrobiłem. To ja to zrobiłem. Więc dlaczego ty robisz to dla mnie? Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ciało Chrystusa. Naprawdę jesteś Synem Bożym. Amen. Co się dzieje? Jezus Chrystus umarł na krzyżu. Za mnie. Mówisz jak mama. Dziękuję ci, Jezu. Dziękuję.